September ni som panga Jeremiah lalpa thochu ka hne na lo thlenga pum chunga ka siam ma chein ka hria chea chula ta I chu ma point ka ser rang chea nam te hne na zol ne ka ruat to che ti in Jeremiah bung khat chang le le changa lalpan Jeremiah hne na ami te zil na tur thu cha pe a pathian thuron nar lui zel anga pu an ni a ke ro chon jing takata thavin in hne na thu ka soya mingai thalova karong bol tu zol nei chu jing tak taka thovin in hne na ka tira mitin in om dan sula tangin lo kir vek ula thil ti te chu siam tha ula pathian dang te chu an rong bol turin zui su ula nangni le in tha tu te hne na ram ka pe ka chuan in chengang ti in ma se in beng in do lova mingai tha heklo ti in an kut tele thinlung thil ti manga ti thinrim lo turin an ni chu pathian in angen thina ma se an ngai thadu lo tlata lalpa thu an bengkhon du lo awanga hremna tur chu Jeremiah judate salta na tur thu a hril lok ta ani pathian in thuoi du lo ami te zilna man ru atan kalai ho te chu a hmang dona hremna an tor tur na zia chu an fin zi ang zel le volok na thu te an mu sit ang zia zelin ani ang ami than te ti tlom a hre em awangin an chunga hremna theng tur chu pathian in ati khotlai rei le a ma se tu na ero chuan an nun kong sual zo ti tom nan an chunga alung ni lo na chu athlen ti ron ta ani tun ma alo ti fo to thin angin ami te thiang hlimna humnan ro man thar ania ama minglam chunga kal sual te chu sima an kong sual te hoisan turin tu na hian angena a chia lo thante ka in an ma hlom lo thleng tur te chu alo soilok fo to thina volok na thu te asoya Jeremiah hun lai angin rin om takin sual na azil hau thin ma se kan tun la Israel te hian man la Israel te ang thavin zil na nui zat le thuron ngai theilo tura thlem na te an toka amni poina chia lo te manga pathian thu tak hril tu ten an hlok pui tur thu te chu an beng khon thadu lo tlat mai si ani